Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi kali ini aku bakalan buat tutorial lagi. Aku bakalan buat tutorial cara membuat slime pakai gabus dan minyak kayu putih doang. So ini gampang banget dan dia bakalan jadi, oke? Bahan-bahan yang kita perlukan adalah gabus dan minyak kayu putih. Dan sekarang lanjut ke caranya ya. Pertama kamu robek-robek dulu. Tangan aku jadi warna stabil. Robek-robek sampai dia mengecil kayak gini. Kalian satuin dulu. Lalu deh taruh di gini. Nanti tinggal mau acak-acak gini. Tuh. Nanti dia bakalan melembek. Dia udah mulai mau menyatu. Terus kalian cek-cek lagi deh. Hampir jadi. Tapi dia masih ada gerejilnya. Nanti kalian tambah-tambahin aja. Kalau misalnya dia udah mulai mau menyatu. Dia udah mau mulai menyatu. Tuh. Dia jadinya memang kecil walaupun tadi dikasih gabusnya itu besar. Tapi jadinya pasti bakalan kecil. Ini tuh udah mau selesai. Kalian aduk aja sampai dia final tekstur. Ini kayak udah mau jadi gitu. Tapi dia masih ada gerejil. Jadi kan cuma nambahin ini doang. Tuh. Kalau misalnya sudah mau jadi, kalian kasihnya 2 teteng aja ya. 1, 2. Dah. Segitu doang, takutnya dia jadinya cair. Ini udah mau jadi. Tapi kalau misalnya ini cepat mengeras gitu. Jadi aku nggak terlalu suka bikin yang begini. Aku cuma mau tutorial karena aku juga udah lama gitu nggak buat video di YouTube. Jadi aku buat beginian deh. Tuh ini udah jadi slime. Dia juga nggak lengket di kain. Ternyata masih ada yang ketinggalan dan aku mau buat sebentar ya. So, thanks for watching guys, sudah nonton video ini. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye-bye, see you on the next video. Kalian komen aja aku harus buat video apa, nanti bakalan aku lakuin. Asalkan jangan paranormal experience, terus jangan juga kayak room tour gitu. So yeah, bye-bye. Don't forget to like ya, and follow my Instagram, namanya bakalan ada di description. So yeah, bye bye, see you on the next video. Bye.